Guys, hari ini aku part 2-nya jangan sekarang karena HP baterai aku lobet. Dan besok aja lanjutin part 2-nya, nemenin aku ya. Pokoknya mah surprise untuk kalian lanjut part 2-nya, karena lanjut part 2-nya yang besok itu sangat-sangat spesial untuk kalian. Tapi kalau kalian mau nonton channel aku, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Nanti kalau nggak subscribe, aku gak kasih hadiah, karena aku mau kasih hadiah ke kalian.